журнал вӑл пирӗн хитре тӗслӗ журнал, ҫамрӑксен журналӗ «Саман». Пысӑк пуян историллӗ журнал вӑл пирӗн. Паянхи куна унӑн редакторӗ Лена Атаманова. Ман кунта та асӑнса хӑварас килет. Тиражӗсем пӗр вырӑнта тӑмаҫҫӗ. Малтанах пирӗн мухтанмалли тираж пулмасан та паян пӗчӗккӗн хӑпарса пыраҫҫӗ, ӳсеҫҫӗ тиражӗсем. Тепӗр журнал чӑваш ачисен чи юратнӑ журналӗ Тетте. Тетте, Тетте журналӑн паянхи тиражӗ, вот мана доклад хатӗрленӗ тапхӑра 2500 экземпляр пулнӑ, паянхи куна 3000 экземпляра ҫитрӗ. Хальлӗхе вӑл Чӑваш Республикинче кӑна саланать. Иккӗмӗш ҫур ҫултан, 2019 ҫултан республика тулашӗнчи ҫемьесем питӗ ыйтнӑ, пирӗнтен ыйтнипе эпир ӑна регион, регионсене те кӑларасшӑн. Ҫавӑнпа та малашне ача-пӑчасене, хӑвӑр ача-пӑчасене чӑваш чӗлхипе ҫывӑхрах паллаштарас тесен эсир ҫак журнала ҫырӑнса илме пултаратӑр. Питӗ меллӗ журнал.